Cä yɛ ner, cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gua̱a̱rä rɔ. Kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuel Dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän Isaac Gɔw Kiruac. Te nɛn ka update mi tɔt mi go̱o̱r bä la̱r yɛ kɔ mi jɛ kɔn lat mi naan. Kɔ mi naan danɛ yɛ ŋa̱c yɛ ɣöö ca Riek cɛ bok kä Nasir. Mi daan cä jiɔŋ yɛ ci Riek bok. Taban cä wä ruac wi̱c ki̱ni mi. Kua lar yɛ ɣöö ɛŋu mi la thuɔ̱k kɛnɛ mi cia thuɔ̱k thi̱n. Ɛn jɛ ɛn ciarɛ jɛ. Ciarɛ jɛ yɛn diaal go̱o̱n ɔ bia bä mi tɔt bä cɛ bi jɛɛny ɛlɔ̱ŋ. Wa mi tɔt. Ruac dan go̱o̱r bä bä nyɔk luuc kɛ jɛn duŋ Riek Nhial ci bok bakä. Thaban Riek Nhial la bok kɛ wä la go̱o̱r bä na mam piny bɛ ni diaal cu näk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn la lätdɛ. Kɛ Riek mi bok kɛ wä jɛn wä go̱o̱r ni wä bɛ ni diaal bɛ kɛ näk. Mi dan go̱o̱r bä lat diɛ. Cia yɛ nɛn ni tëëkɛ mäc ti ca lɛɛli ciɛ kɛ waŋ ti ca waŋ ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ ŋu. Ti kɔn cikɛ kɛn. Thilɛ waŋ ti ciɛ ti kɔn ti ci tuɔɔk. Kɛ thur ni diaal kɔn cia nɛn thilɛ mi ciɛ mi naan. Kɛ ɣöö te biɛ jek ɣöö ca raan gɔ̱r kä cɛ mac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ la̱th thi̱n. Ɛ jɛ ɛn nɔ thilɛ jɛ kɛn tuɔɔk nɔ. Lat ni yɛ ɣöö mi exactly day. Bä yɛ lar pɛn ci pɛn kɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi lɔcdun kulɛ kac ɣöö kɛn day cikɛ wä gua̱thnikiɛn cikɛ wä thi̱n. Jɛn go̱o̱r ɣöö bä ben clarify kɛ ɣöö ti ca thuɔ̱r ti cɛ mac mi bo̱l kɛ ŋu ti ci waaŋ. Ti kɔn thilɛ kɛ wi̱n mi. Mi la exactly la thuɔ̱k, ci kɛn bok kɛ jɛn wäärɛ pan. Dɔw jiŋ mi̱i̱r. Dɔw jiŋ mi̱i̱r cɛ pɛn yiër. Cɛ pɛn yiër, ɛn dɔw bok kɛ jiŋ mi̱i̱r cɛ pɛn yiër. Okay. Dɔw nan ɛn dɔ̱diɛn. Cɛ pɛn kä mi yɔal gɔp kä yɔŋ wala ŋu, ɛ jɛn cɛ pɛn thi̱n. Dɔw ma kiir cɛ pɛn rɛy tɔɔrä. Kɛ kɛn dee da̱a̱n diɔ̱k. Kɛ kɛn dee da̱a̱n diɔ̱k. Ci dɔw mɛ cɛ pɛn yiër kä jiŋ mi̱i̱r, thilɛ kɛn ɛ pɛn rɛy wec. Cɛ pɛn rɛy, cɛ wä pɛn yiër. Dɔw ɛ dɔ̱diɛn gɔp kät yɔ̱ŋ, cɛ wä pɛn thi̱n bä, thilɛ ram mi cɛ jek thi̱n. Dɔw ma kiir cɛ pɛn rɛy tɔɔrä ni jɔw wec. Jɛn da̱a̱n lar yɛ ɣöö muɔɔni yɛ kɛ ɣöö bi lɔcdun kɔ̱c. Radädiɛn dɔ̱ŋ cɛ thur ni kɔn nɛn, mac di̱i̱t da̱a̱n ci waaŋ. Ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ci wec waaŋ, ca wec waaŋ kɛɛliw. Okay. Tɔ̱tɔ̱ la go̱o̱r ɣöö bakɛ clarify ɛ gɔaa. Jɛn larɛ kɛ yɛ mi ji̱ ram mi ŋäc wec ɛmɔ. Kɛn jɛn gua̱a̱ jɛn pɛn ji̱ pɛn kɛ dee thilɛ ram mi ca guiir ɛ kɛn. Dee kiɛn bi kɛn ɛ pɛn ɛ baaŋ. Ruac ɛmɔ la luɔc jɛ ni kä ti nyin ŋuan dee kiɛn bikɛ pɛn piny baaŋ. Bi cuucni kɛn kɛ duecdiɛn. Ɛ jɛn ci kɛn bi tekɛ mi bi kɛn ɛ thɛr ram bi kɛn ɛ guiir. Kɛn dee kiɛn. Ma cikɛ ben bikɛ pɛn piny baaŋ ɛn gua̱a̱ bi kɛn kɛ yɔ̱t thi̱n ɔ bikɛ pɛn piny lɔrä. Gat muɔ̱ɔ̱n mal mi di̱i̱t, gat muɔ̱ɔ̱n lɛwdɛ. Bol Nyabi, welcome. Cɛ yɛ ner. Ba bɛ jiɔni yɛ kɛ ɣöö bi dɔ̱ŋ bi lɔcdun kulɛ wä piny. Dɔ̱ŋ cia bo̱l kɔn nɛn ti ca thur ti kɔn cikɛ kɛn kɛ ti kɔ̱kiɛni kɛ tëë wal. Kɛ tëë wal. Dee da̱a̱n diɔ̱k ca kɛ duec kä cikɛ pɛn baaŋ cikɛ wä. Ci nɛmɛ pɛn yiër, ci nɛmɛ pɛn baaŋ gua̱a̱ yɛ pɛn thi̱n, ci nɛmɛ pɛn rɛy tɔɔrä. Kɛn dee da̱a̱n diɔ̱k diaal. Yɛn ji̱ dɛɛni ɛni kua yɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ci nɛy ɛ ŋa̱c ɣöö cia bo̱k kä dɛɛkun kua wä liŋ gua̱th ci pɛn thi̱n, cikɛ pɛn thi̱n. Ɛ kɛn gua̱th ɛ tɔ̱ Ɛn jɛ ɛnɛ. Kä kua jiɔŋ yɛ Nuɛri lɔcdun kɔc. Ji̱ dhɔrun. Malkɛ. Malkɛ, gɔwkɛ. Kɛn ji̱ dhɔrun di ca bok thiaŋ gɔwkɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r la lɔc nath te cuŋä. Ɛn jɛ ɛnɛ. Min daan cä kɔn ruacni min daan ɛlɔ̱ŋ cä wee ca bok. Luŋni wä bi ji̱ wec bi kɛn ɛ la na. Yɛ cä ku bä ruac kɛ ram ni wi̱ni mi kä kɛ ji̱ wec ca kuil lar exactly min ci tuɔɔk. Yɛ jɛn. Ɛn tɛmɛ a jɛn update tɔɔt ɛmɔ, thilɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi bä nyɔk kɛ la tin ɛlɔ̱ŋ ku ci Kuoth cɛ kɛ rialikä. Ci Kuoth cɛ kɛ yuɔr gua̱a̱k cɛ kɛ yuɔr thi̱n. Mɛ fɛn yiëë fɛn rɛy tɔ̱rä mi fɛn piny baaŋ. That's it. Ɛ kɛn da̱a̱n diɔ̱k. Nɔmɔ, a jɔŋ gua̱a̱ tɔɔt ɛ bä pek thi̱n. Ciarɛ jɛ ku bi rat dädiɛn. Rat dädiɛn in ken in ŋa̱c ɣöö bol mac in daan kɛ ŋu ni ti kɔn kɛ ŋu. Thilɛ, cikɛ kɛn, cikɛ walɛ. Cikɛ walɛ. Mi tëëkɛ kɛ tëë kɔn tëë wal. Nɔmɔ jɛn a go̱o̱rä ɣöö banɛ liŋ. Kua ban rap dɛn ni yɛ kɔ bia ŋa̱c a gɔaa. Kä kɛn bä, kɛn bi wä raawni. Ya, jɛn gɔp kɛɛt yɔŋ yɛ. Nanɛ lɔŋ. Ciɛ, no, ciɛ mi tekɛ jiŋ mi̱i̱r. Mi tekɛ jiŋ mi̱i̱r yɛ pɛn yiër. Gɔp kɛɛt yɔŋ, dɔk wä diɔ̱k rɛw dɛ cɛ pɛn thi̱n. Ci nɛmɛ wä pɛn kä rɛy tɔ̱rä Maker. Kɛ diɔ̱k. Gɔp kɛɛt yɔŋ, ci dɔk mi, ci kɛn yɔt, ɛ gua̱a̱th tekɛ cɛ wä pɛn ɛ kui̱, ci mɛ dädiɛn ci kɛn wä yɔt kɛn ɛ gua̱a̱th mɛ cɛ wä pɛn yiër, ci nɛmɛ ci kɛn yɔt wi̱n mi cɛ pɛn gua̱a̱th, ci mɛ yɔt Maker cɛ wä pɛn ɛ tɔ̱rä. Ɛ jɛ ɛnɔ. Ɛ nɛ kun malkɛ, jɛn da̱a̱n lar ɛ yɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ, ɛ jɛn mɛ tɔɔt mɛ jɛn ɛ bäkä, bi Kuoth bɛ te kɛɛl ɛ kɔn, bɛ kɔn ɛ gaŋ ɛ ni ciaŋ. Ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ɛn i̱ gua̱a̱th dhɔran kɛɛliw. Dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Bi dɛɛkiɛn bi ka pɛn piny baaŋ. Kɛ kɔn thilɛ mi ca ni dui̱r. Na̱k kɛn kɔn ɣöö ɛŋu laar kɔn ɛmɔ ti jiäk ti la̱t kɛ rɛy wec. Ɛ jɛn ɛ na̱k kɛ kɔn. Ku raan mi laar jɛ nɛmɛ jiäkɛ. Ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dee yɛ lar nɛmɛ jiäkɛ. Ko yini ji̱ raan wanɛ mɔkä. Ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ ki ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dee yɛ lar nɛmɛ jiäkɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw lar kɛ jɛ nɛmɛ jiäkɛ. Ɛni cäŋɛ ni ɛn Kuoth. Mi la jiök kɛ jɛ päl nɛy kä kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ dueer. Ɛni ca dee tuɔɔk South Sudan dee na cäŋ jiäk thi̱n, dee na näk thi̱n, dee na riaw thi̱n ca lar jiäkɛ. Dee tuɔɔk di kä wec nɛɛni diaal. South Sudan a wecdan kɔn diaal. Banɛ dhil i̱ la di jiäkɛ mi jɛn i̱ ba bok kɔn kɛ rɛy nhiali bikɛ bok. Cärɛ kɛ mi go̱o̱r kɛn. Kä canɛ jɛ bi mɛ lat ɛ ɣöö ca kɔn näk. Näk ya näk kɔn kɛ 2013 ŋot ɛ nakä kɔn waŋkɛ tiec kɔn nakä dhɔran. Cɛ bi mɛ tëë ci kɔn lar jiäk wec ɛmɔ jiäkɛ. Kumɛ nɔmɔ ciɛ kumɛ. Ɛ duŋ ji̱ dhɔaar kɛl mi da̱ŋ nɔɔk. Canɛ jɛ dee mi päl kɛ lat. A ni bo̱o̱kɛ ikɛ ɣöö lar kɛ jɛ lät kɛn ti jiäk. Bi bo̱o̱k ni kɛn cɛ rɛ kɛ mi go̱o̱r kɛn. Nɔmɔ a jɛn da̱a̱n go̱o̱r ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö la confusion ni ti ŋuan la tuɔɔk kä information. Mi naan mac ɛn da̱a̱n cɛ tok mec ti ŋuan ci bo̱o̱l kidɛ. No. Jɛn bä la yɛ thilɛ mi ca waŋ kɛn. Ɛn jɛn. Kɛn bi bä bul wä dunh ci nɛ wec waŋ kɛ ci nɛ bok ci nɛ waŋ. Thilɛ wec thil dɔɔr dɔɔr diɛn mi ci duɔɔr guiir cikɛ pɛn piny baaŋ. Inɔn. Jɛ ruac naan go̱o̱r ɣöö banɛ liŋ. Dee kiɛn duec kɛn kɛ ni kä wi̱i̱ gee ci wä ci kɛn kɛ duac. A yöt. Ci kɛn kɛ duac a yöt ni kɛ wi̱i̱ gee ci wä. Cikɛ dueeni kä rɛw kä a yöt. Dee kiɛn diaal kä a yöt cikɛ pɛn piny baaŋ ɛn ca la̱t yɛ bä. Dee kiɛn bi ka pɛn piny ni baaŋ. Ni baaŋ, ni baaŋ. Ɛn ni mi wec ɛmɔ ca go̱o̱r dhɔran. Mi kɛn kɔn dee bä bök ria̱th nhiali tɔ̱tɔ̱ kɔn dee ti kun a lɛ mi̱th kɛ kuan kä kɔn. Bika pɛn piny ni ba bi cuucni kɛn kɛ kathara diɛ. Ya nɔmɔ, thank you yɛn nɛy ti cia nɛmɛ nyuak a kɛɛl ti cia rɛ jɛ mi luɔ̱ŋ yɛn kɛ cier. Ku bi rat diɛn bɛ malum nɔ bɛ lɛ wä jek. Kɛ wä ti kɛ ti go̱o̱r kɔn wä banɛ rɔɔdan la lɛr kɛ wä bi min ci tuɔɔk kiɛndan banɛ jɛ ŋa̱c kɛɛl. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ bä pɛɛk ɛn guamɔ. Thɛl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti bä lat kɛ wä mi dan cä kɔn ruacni mi dan tɛmɛ bä lɛl bɛ luɔ̱cni yɛ wä dɛy thɛl mi ci tuɔɔk nɛ kɔn malkɛ thɛl waja. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ nɛn banɛ tekɛ mal. Bye bye.